ሰላም የቻናላችን ደንበኞቻችን ዛሬ የምናየው ስለ ፈንዳሜንታል ዳታ ታይፕስ የሚለውን የምናይ ይሆናል። What's the data type? We store the variable in our computer memory, but the computer has to know what kind of data we want to store in them. Since it is not going to occupy the same amount of memory to store a simple number than to store a single letter or large number. Fundamental data type single data types we store the variable store የምናደርግበት our computer memory በኮምፒውተራችን ሚሞሪ ላይ ስቶር የምናደርግበት variables data type እንለዋለን። but the computer has to know what kind of data we want to store. ኮምፒውተራችን ምንድነው now what kind of data ምን አይነት data we want to store them ምን አይነት data ስቶር ማድረግ እንዳለበት ምን ያደርጋል ኮምፒውተራችን ያውቃል ማለት ነው። since it is not going to occupy the same amount of memory to store a simple number than to store a single letter or large numbers. ምንድነው ተመሳሳይ የሆነ amount of memory ምን ያደርግልንም occupy ያደርግልንም ማለት ነው። ያ ማለት ምንድነው ዳታ ታይፓችን ኢንቲጀር ሊሆን ይችላል፣ ዳብል እንደዚሁ ፍሎት ዳታ ታይፕ ሊሆን ይችላል። ስለዚህ it is not going to occupy the same amount of memory to store a simple number than to store a single letter or large numbers. ስለዚህ ዳታ ታይፓችን በተመሳሳይ amount of memory store አያደርግልንም ማለት ነው። a byte, what is byte? Bytes is a minimum amount of memory that we can manage in C++. byte የምንለው ሚኒመም ትንሽ የሆነ የሚሞሪያችን አማውንት የሚይዝልን ባይት ብለን እንጠራዋለን። for example name, description and size. ባይት እንግዲህ a minimum amount of memory ብለናል። ምን ያህል ባይት መያዝ እንደሚችል ዳታ ታይፖቻችንን እናያለን ማለት ነው። እንግዲህ ፈንዳሜንታል ዳታ ታይፕ ስንል ካራክተር፣ ኢንት፣ ፍሎት፣ ዳብል፣ ሎንግ ኢንት፣ ሎንግ ዳብል፣ ደብሊው ካር፣ ቲ እነዚህ የተለያዩ ዳታ ታይፖች ናቸው። ካር ስንል ምን ማለታችን ነው? ዲስክሪፕሽን ካራክተር ኦር ስሞል ኢንቲጀር ማለት ነው። 1 ባይት ሳይዙ ምንድነው? 1 ባይት ነው። ካር ስንል ካራክተር ነው ኦር ስሞል ኢንቲጀር ማለት ነው። ካር is equal to x ልንል እንችላለን። ስለዚህ ዳታ ታይፓችን ምንድነው? ካር ብለን ዲክለር ካረግ ካራክተር ማለት ነው። ሾርት ኢንት ኦር ሾርት ኢንቲጀር ማለት ነው። ሳይዙ ምንድነው? 2 ባይትስ 2 ባይትስ ይይዝልናል ማለት ነው። ኢንት ብለን ዲክለር ስናረግ ኢንቲጀር ማለት ዳታ ታይፓችን ምንድነው? ኢንቲጀር ነው። ሎንግ ኢንት ሎንግ ኢንቲጀር 4 ባይትስ እንግዲህ ኢንቲጀር ኤንድ ሎንግ ኢንቲጀር ተመሳሳይ ሳይዝ አላቸው ማለት ነው። ይህም 4 ባይትስ 4 ባይትስ ይይዝልናል ማለት ነው። ቡል ብለን ዲክሌር የምናደርግ ከሆነ ቡሊያን ቫልዩ ማለት ነው። it can take one of the two values true or false. ቡሊያን ቫልዩ
ዲክሌር በምናደርግበት ሰዓት it can take one of the two values if it is false or true ወይም true ሊሆን ይችላል ወይም false የሚል ቫልዩ የሚይዝልን ከሆነ void ብለን ዲክላር እናደርጋለን ማለት ነው። ይሄም አንድ ባይት ይይዛል። ፍሎት ስንል ፍሎቲንግ ፖይንቲንግ ነምበር ማለት ነው። ፍሎት ብለን ዲክላር በምናደርግ ሰዓት ፍሎቲንግ ፖይንት ነምበር ነው የሚወስደው። ሳይዙ ምንድነው 4 ባይትስ ይይዛል። ዳብል ስንል ዳብል ፕሪሲሽን ኦፍ ፍሎቲንግ ፖይንት ነምበር ከፍሎቲንግ ፖይንት ነምበር ፕሪሳይስ የቀረበ የተቀራረበ ደብል እንለዋለን። ደብል 8 ባይትስ ሳይዙ 8 ባይትስ ይይዝናል ማለት ነው። ሎንግ ደብል ስንል ሎንግ ደብል ፕሪሳይዜሽን ኦፍ ፍሎቲንግ ፖይንት ነምበር ይሄኛው ከፍሎቲንግ ፖይንት ነምበር ፕሪሳይስ ወይም የተጠጋ ነው ማለት ነው። 8 ባይትስ ይይዛል። ደብሊው ካርቲ ስንል ዋይድ ካራክተር ማለት ነው። 2 or 4 ባይትስ ሳይዝ አለው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ አጠቃላይ ካር ሾርት ኢንት ኤንድ ኢንት ኢንቲጀር ሎንግ ኢንት ሎንግ ኢንቲጀር ቡሊያን ቫልዩ ኤንድ ፍሎቲንግ ደብል ሎንግ ደብል ኤንድ ደብሊው ካርቲ የሚለው እነዚህ የተለያዩ ምንድናቸው? ዳታ ታይፕ ናቸው። ጥቅማቸው ምንድነው? ስቶር ኤ ቫልዩ in the amount of the memory ቫልዩዎችን ስቶር ለማድረግ ይጠቅሙናል ማለት ነው። እነዚህ ፈንዳሜንታል ዳታ ታይፕ እንላቸዋለን። allocating memory variable a memory location whose content may change during the program execution የሚሞሪያችን ሎኬሽን ኮንቴንት may change ኮንቴንቱ ምንድን ያደርጋል? ቼንጅ ይሆናል ዱሪንግ ፕሮግራም ኤክስኪዩሽን ፕሮግራማችንን ኤክስኪዩት በሚያደርግበት ወይም አውትፑት ሪዛልቱ ላይ ምን ያደርግልናል? ቼንጅ ይሆናል ዱሪንግ ፕሮግራም ኤክስኪዩሽን ፕሮግራማችን ኤክስኪዩት በሚሆንበት ሰዓት ሚሞሪ ሎኬሽናችን the content may change ይቀየራል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ቫሪያብል ብለን እንወስደዋለን። ቫሪያብል ማለት ኤክስ ዋይ ዜድ ሰምቲንግ ሊሆን ይችላል። ስለዚህ እነዚህ ቫሪያብል ብለን እንወስዳቸዋለን ማለት ነው። እንግዲህ ኢንት ኤክስ ስንል ፎር ኤግዛምፕል ኢንት ኤክስ ብለን ስንወስድ ኢንት ምንድነው? ዳታ ታይፕ ነው። ኤክስ ደግሞ ኤ ቫሪያብል ሚሞሪ ሎኬሽን የሚሞሪያችን ምንድነው? ሎኬሽን ማለት ነው። ዲክላሬሽን what is declaration? syntax of declaration type identifier for example declaration ስናስቀምጥ what is declaration? declaration is to declare the memory location የሚሞሪ ሎኬሽናችንን ዲክሌር የምናደርግበት ከሆነ ዲክላሬሽን ብለን assign of a variable ማለት ነው። ስለዚህ for example double x double is a data type x is a variable memory location x ምንድነች? ሚሞሪ ሎኬሽናችን ነች ማለት ነው። ደብል ሳ a fundamental data type ማለት ነው። ዳታ ታይፑ ምን አይነት ዳታ ታይፕ ነው ሲባል ደብል ነው ማለት ነው። ኔክስት int y is equal to 45 እነዚህ ደግሞ initializing means assign a value assign የምናደርግ ከሆነ initialization እንለዋለን። ምንድነው? ቫልዩ ስንሰጠው ለቫሪያብሉ የሆነ ቫልዩ የምናስቀምጥ ከሆነ ኢኒሻላይዝ አረግነ ማለት ነው። ዲክላሬሽን እሳ ደብል ኤክስ ለምሳሌ ዲክለር አረግነ ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ምንድነው? ሚሞሪ አሳይን የሚሞሪ ሎኬሽን አሳይን ቫልዩ ከሆነ ደግሞ ኢኒሻላይዜሽን ብለን እንጠራዋለን። ላይክ int y is equal to 45 int is a data type is what integer y is a variable the value is 45 ማለት ነው። ስለዚህ
allocating of memory, variable declaration and initialization ልዩነታቸው ይሄን ይመስላል። named constant. What is constant? A memory location whose is constant cannot be changed. variable ስንል the memory location's content may change during the program execution. ፕሮግራማችን ኤክስኪዩት በሚሆን ሰዓት ምን ይሆናል? ቫሪያብል ከሆነ ቼንጅድ ይቀየራል ማለት ነው። ኮንስታንት ከሆነ ሚሞሪያችን ደግሞ ኮንስታንት ኔምድ ኢዝ ኮንስታንት። ያ ማለት ምንድነው? ኮንስት ታይፕ አይዴንቲፋየር ኢዝ ኢኳል ቱ ቫልዩ ብለን ኮንስት ብለን ከሄር ሚሞሪ ሎኬሽን ሁዝ ኮንቴንት ኢዝ ካንኖት ቢ ቼንጅድ። ኮንስታንት ብለን ከሄር ሚሞሪ ሎኬሽናችን ምን ያደርግ ካንኖት ቢ ቼንጅድ አይቀየርም ማለት። ቫሪያብል ከሆነ ግን ሚሞሪ ሎኬሽናችን ምን ይሆናል? ቼንጅድ ይሆናል ማለት ነው። during the program execution. declaration syntax const type identifier is equal to value. for example, const double. const is a constant memory location. double is a data type. pi is equal to 3.14159. ይሄ ምንድነው? ቫልዩ ማለት ነው። ኢኒሻላይዝ አረግ ነው ማለት ነው። ግን ኮንስት ስለሆነ the memory location whose content is cannot be changed ቫሪያብል አይሆንም ማለት ነው። ቫሪያብል ከሆነ ግን ምን ይሆናል? ሚሞሪያችን the content is changed during the program execution ይሆናል ማለት ነው። ኮንስታንት ከሆነ ግን ሚሞሪያችን ምን አይሆንም? አይቀየርም። ሚሞሪያችን ሎኬሽኑ cannot change the content አይቀይርም ማለት ነው። ኦኬ putting data into the variable. ስለዚህ ቫሪያብል ምን ይመስላል? ኮንስታንት ምን ይመስላል የሚለውን ካየነው ኮንስታንት putting data into a variable at initialization time ኢኒሺያላይዝ በምናደርግበት ሰዓት assignment statement means is equal to ማለት ነው እኩል ይሆናል ካል assignment statement እንለዋለን። syntax variable is equal to expression variable አለን expression አለን expression for example x is equal to 1.234. x is a variable. the expression is 1.234. this is expression is equal to means assignment statement. ይሄንን in C++ programming assignment statement እንለዋለን። input read statement input or read statement means syntax cin greater than variable. for example cin greater than height ካል ምንድነው ይሄ input or read statement እንለዋለን ማለት ነው። ስለዚህ cin ስንል ምንድነው input ወይም read ያደርጋል። cin means input a program or instruction from the keyboard or from the user. ከዩዘር ወይም ከኪቦርድ ኢንፑት የምናስገባ ከሆነ ይሄ cin ወይም cin ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። ስለዚህ ባለፈም ስለ cout እና ስለ cin አይተናል። ስለዚህ putting data into the variable ቫሪያብላችን ላይ ዳታ ስናስገባ ይሄን ይመስላል ማለት ነው። declaration of variable አሁን ስለ declaration of variable ስናወራ variable ማለት ይሄ ነው ብለናል። constant ማለት ይሄ ነው ብለናል። how to declaration of variable we must first declare it specify which data type we want it to be. ምን አይነት ዳታ ታይፕ ነው የምንፈልገው የሚለው መጀመሪያ ፈርስት ምን ማድረግ አለብን? ስፔሲፋይ ማድረግ አለብን። ይሄን ካረግን በኋላ ዲክሌር እናረጋለን። for example ኢንቲጀር ከሆነ የምንፈልገው int a እንላለን። int is a data type. a is
a variable. This means is declaration of variable. For example, float my number is declare semicolon ስናደርግ float is a data type, my number is variable. ይሄን እንግዲህ ስንወስድ ምን እናደርጋለን? ዳታ ታይፓችን ከመረጥን በኋላ ዲክሌር እናደርጋለን። this is declaration of a variable. The first one declares variable of type is int, which the identifier is a. identifier ምን ይሆናል? a ነው ማለት ነው። ዳታ ታይፑ ምንድነው? integer ማለት ነው። the second one declares a variable of type is float. variable type ምንድነው? float ነው። with the identifier is my number. identifier my number የሚለው identifier ነው ማለት ነው። if you are going to declare more than one variable of the same types, the same data type means ማለት you can declare all of them in a single statement by separating their identifiers with commas. እንግዲህ ከአንድ በላይ የሆነ ቫሪያብልን ዲክሌር ማድረግ በምንፈልግበት ሰዓት ምንም መጠቀም እንችላለን? ሰሚን ኮማ እየተጠቀም ዲክሌር ማድረግ እንችላለን። for example, int data type a, b, c semicolon. እንግዲህ ከአንድ በላይ የሆኑ ቫሪያብሎችን ዲክሌር በምናደርግበት ሰዓት በዚህ አይነት ዲክሌር ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ more than one variables of the same data type is possible to declare ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። በተመሳሳይ ምን መሆን አለበት? ዳታ ታይፕ ማለት ነው። in C++. for example, በፕሮግራም ማየት እንችላለን። including outstream using name spaces steady. int mean declaring of variables integer int a, b semicolon int result semicolon. አሁን እዚህ ጋር ዲክሌር ስናደርግ መጀመሪያ ፕሮሰስ አለ። ይሄን a b result የሚለው ምን መሆን አለበት? ዲክሌር መደረግ አለበት። ለምን ሲባል in C++ ፕሮግራሚንግ ዲክሌር ካላረግ ፕሮሰስ አያረግልንም ማለት ነው። ከዛ ፕሮሰስ ላይ እንሄድና a is equal to 5, b is equal to 2, a is equal to a plus 1 semicolon, result is equal to a minus b semicolon. Print out the result. See out result. What is the result? A result means a minus b. ስለዚህ result is equal to result a b ምንለውን መጀመሪያ ላይ ዲክሌር ካረግን በኋላ ምን አደረግ? to value assign a value ሰጠናቸው፣ ኢኒሻላይዝ አረግናቸው ማለት ነው። ለእያንዳንዳቸው የራሳቸው የሆነ value ስንሰጣቸው ኢኒሻላይዝ ሆኑ ማለት ነው። ስለዚህ result is equal to a minus b. what is a? what is b? a is equal to 5, b is equal to 2, a is equal to a plus 1. what is a? a is 5. 5 plus 1 is 6. then result is equal to a minus b. what is a? 6. ለምን የመጀመሪያው a ላይ 5 አለን፣ ከዛ b 2 አለን፣ ታች ላይ እንሄድና a ማለት አለን a is equal to assignment statement a plus 1 ነው። a ማለት a ሲደመር 1 ነው አለን። ስለዚህ a ማለት ስንት ነው? 5 ነው። 5 plus 1 is 6. then result a minus b. ሪዛልቱ ምን ይሆናል? what is a is 6, b is 2, 6 minus 2 is what? 4.
the result is or the output of this program is what? 4 ይመጣልናል ማለት አራት ስንሰራው ማለት ነው። ስለዚህ ይህም ቫሪያብላችን ዲክሌር ካደረግን በኋላ አሳይን አደረግ ስለዚህ በፕሮግራም ስናየው ኤግዛምፕል ይሄን ይመስላል። each variable needs identifier that distinguish it from the others ከሌሎቹ ለመለየት ምን ያስፈልገናል? አይዴንቲፋየር። for example in the previous code that variable identifier were a b and result እነዚህ አይዴንቲፋየር the variable identifier variable የምንላቸው a b and result is identifier ናቸው። for example what is identifier ማለት ምን ማለት ነው የሚለውን ስናይ a valid identifier is a sequence of one or more letters, digits or underscore characters እንግዲህ ቫሊድ የሆኑ አይዴንቲፋየሮችን a sequence of one or more ከአንድ በላይ ሊሆን ይችላል ሌተር ዲጂት እና አንደርስኮር ካራክተርስ የሚይዙልን ከሆነ ቫሊድ አይዴንቲፋየር እንለዋለን። neither space nor punctuation mark እና ስፔስ ካለ ግን there is no identifier or symbols can be a part of identifiers. only letter, digit, single underscore characters are valid. in addition, variable identifier always have to begin with the letter. variable እና identifier always have to begin with the letter. የመጀመሪያው variable ምን ሊሆን ይገባዋል? letter ሊሆን always begin with the letter የመጀመሪያ ላይ አይዴንቲፋየራችን ሌተር ሊሆን ይገባል። ያ ማለት ዲጂት መጀመሪያ ላይ ከሆነ ያ ማለት ቁጥር መጀመሪያ ከሆነ አይዴንቲፋየር አይሆንም ኢንቫሊድ አይዴንቲፋየር ይሆናል ማለት ነው። in no case they can begin with digit በቁጥር ወይም በዲጂት አይዴንቲፋየራችን መጀመር የለበትም። መጀመሪያ ምን ሆነ አለበት? ቫሪያብል ይሄ ሌተር ሊሆን ይገባዋል ማለት ነው። they don't match any C++ keyword keyword ጋር ማች ማድረግ የለበትም አይዴንቲፋየራችን። ያ ማለት for example short long እነዚህ የC++ keyword እንላቸዋለን። for የምናቸው while እነዚህ የC++ keyword እንላቸዋለን። ከነዚህ ጋር ምን ማድረግ የለበትም? ማች ማድረግ ወይ መመሳሰል የለበትም። ቫሊድ አይዴንቲፋየር የምንላቸው ማለት ነው። ለዛሬ እዚህ ጋር እናቆማለን። ቴንክ ዩ